izao izay anao aveo magnano soniminao Ya. anafa hela tsy nikoragna tamire tany agnaty ala igny ya ke tô hany crédit tô ampidirina agnaty telefône anakao kikisanao atsofotrinao akao ave magnano zareo agny na Minero anazy io sy minero pirny ambony. ya minero manakory koa numéro atsofotrinao akary igny na zany tsisy crédit mizoa we tô awo zany nambariko anatsara be za andeha antany tonga la ridiotry mamafana Ya. Sady za ko tena mbo faila maritsy na antsuru mama ko. Wala. Ampidirigny izy mos to volagny Leopold igny agnatin'ny telefône na zany. Dikan'izany za koaky to. Koaky mo iplatso humbo to mba isandre koaky izy to. Magnan'igny mapetaka sa ile misoratra igny atambony eto. Za ko mbo tirigny mama ko za zana tegna mariny. Minero ambony to zegny antsofiko volagny teo. Nisoviko izy to. Yazani na kumaji za limbo la brava. Voilà. Raha zovy la misanduku tehegnany mama kunefa tsy magnano teny gasy. Mbo zovy to sa to credit tsy mandeha tsy tiako raha tany Leopold igny. maresaka fanagnanta tsista Tanazany. nakory izy mo zany akory fuza Raha nan daty amin'ny credit menaza zany mbo za kilikily fahanamagna izy atona tsy mahay raha. tsy tafiditra baka crédit nao izy to Vandy nampidiriko tetsy la hely. tsy ndraiky misy diso ndraiky chiffre na tamsi Tsisy diso zany atoko isako hoe tsisy diso zany ni stop Ni kikisa mabzena, kikisa natako ta. eza carte stop misy diso numéro na tanana Afa nampidiriko baka uza. nampidirina we Am telefone na i. wasala nampidi raha Ana ten commande za tava am telefone ni wa zena ave ko namno wan ma itara volagny eky ko. Izy fa nipatka tsara be ntindraky wa lefaka nani tsy mety aratovy magnan'igny tsy mety wa ezala narakoraka nalim tsy miteraka carte tokony kikisina numéro alaigny aketo alaigny aketo raha agnatin'izy to eto fa tsy atao agnatin'ny telefône na magnan'igny mazabaka tsy mahay indepidira zy mo akagny tagna ampidira zy modena allo avy tsy mampidriky fo za mbo za tanaza mesy to za mampody zany tatateka bakana irahan'olo ampiditry ino ata mandrawa vary kapila tavy telo kapoaka tagnaty volagny Mala, heza tola tsy magnano raha magnano zany mifona re pidir zy. nono be nahy fa boko mahatonga na lasa fampoagna io Nagnino koa mo sto raha mbofa tanatona amin'iny mbola nangala za fô. Sto ndraiky hangalongalako koa fa za agnadiktanao karaha tan'olo am'zy. modena eky carte to ampidirigny nampidirigny agnatin'ny telefône batterie ndray ratsy raha olo lefadefaka eky